Vilma Valencia, Alicia Samia, Miss Corazon Nicdao, Gloria Matic, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Charles and Julie Cabalia, Maria Lital Sanggalang, Emelita Sanggalang, Lani Panganiban, Kelvin and Annalyn Galang, Kendria Leonil and Kenzo Gachonco, June Cortez, Miguel Jose, Sherry May Carlos, Irene and Kim, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Dolly Canda, Enrico Morales, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Nelson Drug Store, Street Avenue Food Services, Pia Cabrera, Tay Mercado, Anarisa Manlapas, Sophia Tricia Manlapas, Brian Construction Services, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king makapasubaling kayadwanan da ri Mamerto and Zinia Dizon, Remio and Remedios Soto, Esther Pagcu Alfonso, Aris Santiago, Eduardo and Regina Gomez, PJ and Fatima Gomez, at Aaron Regala Nicdao. Antimurin para king masampat nang pamaglakbe, Luz Biminda and Lewelin Quizon, para king malagwang kapaldanan nang Romeo Carreon, at ing alang anggang kapaynawan ding kaladwa da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Angel Tan king kayang death anniversary, para king 13th death anniversary nang Loreta, king first death anniversary nang Jeffrey Relano, para king death anniversary nang Rosie Serrano, Fatima, Jerry, Richard, Lydia, Ronald, Aurora, Isidro, Rafael, Asuncion, Darwin, Mark Christian, Gregorio Jr., Angelo, Benjamin, Florentino, Benedicto, Julieta, Alfredo, Rosalia, Pablo, Gregorio, Victoria, Francisco, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Faustino, Juliana, Leonardo, Toribia, Alvin, Fernando, Melquiades, Jose, Jaime, Segundo, Sabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Isabelita, Dionisia, Asuncion, Robin, Tatang Mau, Delpina, Hilarion, Angel, Manuel, Roelio, Ben, Dominga, Almario, Vicenta, Alfredo, Dalisay, Danilo, Pelahia, Adriano, Melencio, Dalmacio, Mariana, Antonio, Generoso, Villamor, Jose, Enrique, Epipania, at Jerry. Anting metung a pamilyang pupuri at pasalamat king Dios, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Anting metung a pamilya, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, pinili na ning Dios Ibpa at pepabanalan ning Espiritu ban mamintu kang Jesucristo at melinis king daya na. Ing grasya at kapayapan mantabe sanang labis-labis kekayu ngan. At keka antimurin. Gawa kayung bulsang e maluluma, nganang manabilin ning Ginu karing kayang disipulu. Nanu ita? Bulsang e maluluma? Buri nang sabian, bulsang e kagigisanan, bulsang e kapapaltan, bulsa a atin mung atin laman. Ating makanyang bulsa? Atin tamung bulsang e kagigisanan? O iti ing kekatang pigunaman kaniting kapagmasusyan. Ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu, sadya ta la ring kekatang sarili at sisian tamu ing agawa tang kasalanan. Mitmung kapakumbaban nga tamung sumisi, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, king mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyampat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, antabayanan me ing banal a kapulungan mu a maglakbe keti king yatu. Pakabsian me king pamangan a e masisira, ban ngening manyadsad ya king kasalpantayanan nang Kristo, akua nang miras king pamigunam king sala ning lupa mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Itang kabengian a ita, makapauna nang miyulat karing pipumpunan mi. Kanita, kabud ikit da nung nanu la uri detang pangaku a penaligan da, miyatdanan lang tula at sikanan a lub. Iti pin ya ing penenayan na ning balen mu, ing pangaligtas da ring banal, at ing kasiran da ring kasalang da, uling king paralan a ginanti ka karing kasalang mi, makanyan mu na kami mang pepaligayan king pamanyaus mung lumapit kami keka. Ding matampa rang anak ding pengaring matampa, miyain lang sakripisyu king makalihim at misasanmetung la lub tinanggap kaniting dibinung kasunduan. King ding banal para-para lang makinabang karing kalam at marap la karing panganib. At kanita pa migmula na lang pesidalit karing himno da ring pipumpunan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, nuan la ring taung pipilinan nang maging sarili nang balen. Nuan la ring taung pipilinan nang maging sarili nang balen. Ikulyo yu ing tula yu king Ginu, ikayung sablang banal. Karing pusung malinis, karapat-dapat sumibul ing kapurian. Nuan ya ing bansa a ing Dios na ya pin ing Ginu. Nuan la ring taung pipilinan nang maging sarili nang balen. Nuan la ring taung pipilinan nang maging sarili nang balen. Dapot ing Ginu makalingus ya karetang atin takut kaya, karetang sablang manalig king lugud na. Iligtas na la kaladua king kamatayan, king panaun ning danup pagkalubanan na lang kabiayan. Nuan la ring taung pipilinan nang maging sarili nang balen. Ing kaladua mi manaya ya king Ginu, iya ing talapaglualu ampong kalasag mi. O Ginu, ing ganaka mu kekami sana mandatila, anti ning ing pamanalig mi, bibili mi ngan keka. Nuan la ring taung pipilinan nang maging sarili nang balen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Bukud mu ing kasalpantayanan, ya ing patalus kekatamu king pangapaltutu da ring kalam a panenayan tamu, at ya ing katibayan tungkul king pangaitsura ding bage tutu a e tamu akakit king kasalukuyan. Pauli ning pamanyalpantaya king pipampunan tamu, inya ketula na la ning Dios. Pauli ning kasalpantayanan na, i Abraham, kanitang inaus ne ning Dios bang munta king metung a lugal bandang tauli mipagkalub keya, memintu ya at minta ya, bista man e na balu itang pupuntalan na. King uling kasalpantayanan na, ikua nang miras king labuad a mipangaku, at mibie-bie ya karin busa ding dayuan e na kakilala. Karin menuknangan ya karing tolda kambe da ri Isaac at Jacob, a pareu mu namang numabang kambe na king pangaku na ning ita king Dios. Karin ya meninaya i Abraham king pangatalakad ning metung a siudad, at igulis na ing talakad ning Dios. Ing kasalpantayanan ning Dios ya namang mekapalyari para i Abraham maging metung yang tata, bista man matua neng tutu, at i Sara asawa na, lampas ne king edad a malyari yang mika anak. Penaligan nang tuparan ning Dios ing pengaku na. Uli nita king metung mung lalaki, bista man iti halus mate ne mu, karin la linto ring dakal a palipi a kasindakal da ring batuin king banua, a e mabilang-bilang antimong ding binutil ning balas king pasigan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Uli nita, e kayu matudtud, uling ing Anak ning Tau datang ya king oras e ye panenayan datang. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, E ko tatakut malating kawan, uling ikakatula ning Ibpa yu ing ibie ne kekayu ing kayarian. Ipisali yu ing pibandian yu at ing abli pamie yu karing pakakalulu. Gawa kong bulsa a e maluluma at tumipun kong pibandian karin banua. Uling karin e la mabawas, alang miraras a mapanako, at alang pulilyang makasira. Uling nung nukarin ing kekong pibandian, karin ya ing pusu yu. Parati ko sanang makasadya king nanumang malyari, makapiblas at makasindi sulu. Makiapus ko karing ipus a manaya king pamagbalik ning karelang panginuan ibat king kasalan. Ban king panyatang na maus ya at agad-agad yeng buklatanan pasbul. Nuan la ring ipus a dasnan nang makagising at manaya ning karelang panginuan. Sasabian ku kekayu, magsadya yang pamangan ing panginuan, paluklukan no king lamesa at pakanan na la. Nuan la nung dasnan nong magbante, agyang datang ya king kapitangan ning bengi o ning ganing aldo. Tandanan yu iti, nung balu na mu ning buntuk ning pamilya nung nanu yang oras datang ing mapanako, magsadya ya at e ne paintulutan milub ya king pibale-bale na. Ikayu man, sukat kong magsadya, uling datang ya ing Anak ning Tau king oras a e yu asahan. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak mu naman pu, Among. Ren sigurung kanakung kaidaran, o reta pang masanak, balu-balu de, balu de itang cartoons, papalabas da kanita king Channel 7. Ita pung Doraemon. Ha? Balu ye ita, Doraemon? Ring aliwa pung matua, tatangula, e ku siguradu nung tutu balu de pin. O sige, nung balu ye pin, ninung kaluguran nang Doraemon? I Nobita. Nobita. I Doraemon, atin yang bulsa king salu na, ne? Atin yang bulsa. Ketang bulsa nga ita, anggang nanu akwa mu. No matter how absurd the thing is, atin ya itang bulsa nga ita. No matter how weird ing kailangan mu, atin ya ing bulsa nga ita. Alimbawa, mangailangan yang refrigerator a papali i Nobita. Kuanan ne kanta ketang bulsa na, "Ang mahiwagang refrigerator na umiinit." Ngana, ne pu. Menakit na ku makanta, refrigerator ya, papali ya. O nung alimbawa naman, mangailangan yang plantsa a dirimla. Kuanan ne kanta king bulsa na, "Ang mahiwagang plantsang lumalamig." Ngana. Anggang nanu pa, atin ya itang bulsa nga ita. Ing makapagtaka, mikasya ing refrigerator king bulsa? Ali ya, pero king bulsa nang Doraemon, mikasya ya. Kabang gagawan ke ing homilya, kabang babasan ke ing ebanghelyo, o taganaka ke i Doraemon. Kasi ngana ning Ginu, "Gawa kong bulsa a e maluluma. Tumipun kong pibandian karin banua. E la mabawas karin, e la mapanako." Ninu mong bisang kagigisanan kekatamu? Ninu mong bisang kapapaltan? Nung atin kang bulsa, anggang nanu akwa mu, anggang nanu atin, e kagigisanan, buri taya ngan siguradu ing bulsang yan. Ninu mong e makiburi kanyan? Uling itamu ngan, e tamu buring makukurilyu, kapapaltan, kagigisanan. Potang maganda ka, makarine itang mekurilyu ka. Nya potang ing asahan mung bisita, 50, maglutu ka para 80. Atin kang buffer, atin kang pasobra. Ugali tamu ing pasobra, uling e tamu bisang kagigisanan. Mekad ing Ginu, o yan mu naman ing nasa na karing kayang talatuki. E na la naman buring kapapaltan, e na la naman buring kagigisanan, nya pagawa na lang bulsa a e maluluma, e magigisan a laman, atin mung atin. O nung atin kang bulsang makanyan, atin yang atin laman, e kagigisanan, nang aus keng bulsa nga yan, magic bulsa. Ha? Bisa ko pung mika-magic bulsa? Atin kayung magic bulsa? Ala kayu? Atin kayu. Ing amanwa na ning Ginung magic bulsa, gawa kayung bulsang e maluluma, ngana. Gawa kayung bulsang e kagigisanan laman. E ya bage ing bulsang amanwa na, nune tau ya. Ing amanwa na keni, ing Ibpang atyu banua, yang kekatang magic bulsa. A nung nukarin, nanu man ing kailangan mu, sablang bage makakayap keka, kailangan mu, karin akwa mu. Ing Ibpa, yang kekatang magic bulsa. Ibie na ing sablang pamangailangan at makakayap keka. Wa man, e man siguru e gana-ganang buri mu at nasa mu, nune ing anggang makakayap keka. Atin itamu, atin tang aduang klaseng bulsa. Ing bulsang makayatu, a nung nukarin ken mu alulan ding mapapanako, ding masisira, nanu la mu ren, ding kekang pera, kwalta, salapi, datung. O ren, akabit mu ngan ken, ding kekang dolyar at riyal, ding kekang pera at euro, ding gintu, ding tseki, ding titulu, akabit mu la keng bulsang makayatu. Oneng ing problema, ing bulsang yan, ma-hold up ya, mapapanako. Ing bulsang makayatu, ituru na kang manyalikut, magkaimut, at maglaram. Manyalikut, magkaimut. Potang ditak nya mu, salikut mu ne, ilele mu ne. Potang ating manutang keka, Mars, atin kang sobrang pera ken, malyari kung makiliwas? Bie ke rin, mabilis mu. Nanu usual ing pakibat tamu? Aru, Mars, pasensya na ka. O saktu na lang pamalengki. Pota e na ku misadsad. Ing tutu na yan, atin ka pang pantongking ampong pangweting. Pero e mu ne param. Uling kilala me i Mars. Angga ya manutang, kayari nang menutang, mika-amnesia ne. Ing bulsang makayatu, makanyan ya. Turu na kang manyalikut, magkaimut, maglaram. Pero ing bulsa na ning banua, aliwa ya. Uling e ya mapapanako laman, e mu kailangan magkaimut, manyalikut, at maglaram. Ing bulsa na ning banua, aliwa ya laman. E mu alulan king bulsang makabanua ding pibandian makayatu. Deng bukud mung alulan king bulsang yan, bage makabanua. Lugud, lunus, tiwala, ganaka, sinta, kamulub, kapatawaran, kapibabatan. Den, malyari lang pane lalage, darake. Nya ing bulsang pambanua, ing bulsa ning banua, ituru na kang sumaup, mamie, makipagkapwa. Nya nung tune yang pibandian, ngana ning Ginu, e ya mapanako, e ya mangalawang, e ya masira. Nung tune yang pibandian, nung tune yang kayamanan, e ya magisan. Atin kong kayamanan e magigisan? Ala, atin kayu. Nanu ita? Ing Apung Ginu, deng pengari, deng anak, deng kapatad, e la mapapanako ren, e la mangalawang. Ing Apung Ginu, deng kaluguran, deng kaluguran, e la mapapanako, e la mangalawang. Ing Apung Ginu, ding kaparang tau. Nya ing paganakan na ning Ginu kekatamu, gawa kayung bulsa, kuma kayung bulsa a e maluluma, e magigisan a laman, kuma kayung magic bulsa. King magic bulsa, mas maulaga ing Apung Ginu kesa king pera. Mas matimbang ya ing tau kesa king makayatung bulsa. Ngana ning Ebanghelyo, nung nu ya karin ing pusu yu, karin ya ing pibandian yu. Ing bie tamu, metung yang bulsa. Ing bie tamu keti king yatu, metung yang bulsa. Ing maragul a kutang, nanu yang klaseng bulsa? Bulsa yang pangyatu o bulsa yang pambanua? Kalupa nang Doraemon, malyari lang maging magic bulsa ding bulsa tamu, ding bulsa na ning bie tamu. Nung ing Apung Ginu at ding kaparang tau, ilang ilulan tamu, ilang iyuna tamu. Mas maulaga ing Apung Ginu kesa king pera, mas matimbang ya ing tau kesa king bulsa. Amen. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon king yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kambe ring sablang manaya king panaslag ning aldo, nga tamung manalangin king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Ulitan taya pu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ning sablang magobra kekaban ning bengi, at para karing balamu wari ing aldo e ne datang, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ring masakit a e na daratangan ning tudtud, at para karing ing bengi balamu wari ala neng kapupusan, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ring sablang bansang migigera, at para karing kapayapan balamu wari binayang makarayu, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ring mipasakitan at maliligalig, at para karing katimawan manatiling makabitin, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ning kabilugan a iglesyang manaya king pamagbalik ning Talapagligtas, bang ing kekatang kabengian mapupus ne ing pamagbalik ning Anak ning Tau, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ring sablang pepaubaya ta na king Dios, king aldo iti manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Tanggapan ne sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Kambe da ring kekatang personal a panalangin at kayaduanan, pangadi ta la naman ding kapatad tamu kagigisanan laman a bulsang makayatu, ding masakit na ala nang panyaling panulu, ding mengayalbugan, kebatingan, pibandian, kaluguran, ding papagaral a ala nang panustus, ding sablang taung kapapaltan makayatung pibandian. Antimurin ding kapatad tamung kagigisanan bulsang makabanua, mawawala kasalpantayanan, pasensya, masabal, lugud, kapatawaran. Ginu, ing iglesia mu manaya ya king mitmung kapanaligan king ganap nang panyatang ning kekang Anak. Papanatilian mu ke ngang parating makasadya ban atanggap mi yang mitmung tula. I Kristong Ginu mi. Amen. matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, malugud mung tanggapan ing yayain ning banal a kapulungan mu, a ibat mu naman king maganaka mung pigkalub idaun keka. At king upaya mu, papalyarian mu sanang maging tune misteryo ning kaligtasan para kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Ampat king maragul a pakalulu mu, liguran meng tutu ing yatu, anggana king tinubud me kekami ing metung a talapangabus, birian mu ing miwangis ya kekami king sablang bage subali mu king kasalanan. Ba mu ping akwang aluguran kekami itang sadya mu nang liguran king anak mu. Ngening king kapamintuan na keka, mangaintulid kaming pasibayu karing kalam mu, kalam a binating mi king pamikasalang e pamamintu. Uli nita, O Ginu, pupurian da ka kambe ring sablang anghel at banal ning banua, daralit kami at ngaming pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun, ban para kekami pabanalan na la at gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun. Pupurian at paligayan da ka, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ing kekatang maganakang Ibpa, ya ing kekatamung magic bulsa king bie. Anyawaran ta keya ing sabla tang pamangailangan king aldo-aldo, king panalanging tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ikabus mu kami, O Ibpa, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ing kapayapan, pibandian yang manibatan king bulsa ning banua, e ya malyaring manibatan king bulsang makayatu. Nya idake taya iting kayamanan king masayang paralan king balang metung. Kapayapan kekongan pu. Peace be with you. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing kekatang bukud mung tune pibandian king bie. Mapalad tamu itamung ausan nang tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung meng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Dangin tam. O Ginu, iti sanang pamananggap mi king banal a sakramento mu, ikabus na kami at patibayan na ing pangayaslagan mi king sala ning katutuan mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapabaluan pu, king pung daratang a August 15, aldo Biyernes, pagmasusyan taya ing solemnidad na ning pangadalan a banua ning Nuan a Virgen Maria o ing Assumption of Mary. Uli na niti, mika-Triduum Mass tamu pu anting pamagsadya ring makatuki ila pin ding schedule da ring misa at organisasyun a makatutuk. August 12, aldo Martes, alas 5 ning gatpanapun, misa. Ding makatutuk, El Shaddai, Greeters and Collectors, Legion of Mary 1. August 13, aldo Miyerkules, alas 5 ning gatpanapun, ding makatutuk, EMDC, Ladies of Charity, Soldiers of Christ. August 14, aldo Huwebes, alas 5 ning gatpanapun, misa. Ding makatutuk, Catechists, Couples for Christ, Legion of Mary 2. August 15, Biyernes, apin pu ing aldo ning kafiestan, alas 5 ning gatpanapun, misa. Ding makatutuk, ila pin ding lectors and commentators, Apostolado ning Panalangin at Catholic Women's League. Dakal pung salamat. Deni naman pu, reng kekatang linub a donasyun para karing kekatang kabalen mengayalbugan ngening Domingo. O ren pu reng goods at saka cash, 8,600. Dakal pung salamat kareng sinaup, lalung-lalu na ren pung pepadalang financial assistance ibat king aliwang bansa. Ren pung kabalen tamung sisimba king online. So, pasibayu, makabuklat ya pa pu ing opisina tamu kareng donasyun a ibie tamu king sakop para kareng kekatang kabalen mengayalbugan ampong mangayalbugan pa. Siguradung atin pa. Talakad tamu. Kuma kayung bulsa a e kagigisanan, ngana ning Ginu. Atin tana, ing Apung Ginu at ing kaparang tau. Nung ila reng ilulan tamu keng kekatang bulsa, iting bulsa maging yang magic bulsa. E kagisanan, e kapaltan. Uling ing Dios at kaparang tau, e la mapapanako, e la mangalawang, e la masisira, e la magigisan. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iduku yang buntuk yu para king bendisyun. Migbante tamu at menalangin kambe ning Ginu, bustan yung maging balayan tamung manaya king pamagbalik ning Ginu, makasadyang mibuklat king pasbul king panyatang na. Uling ing kakaluguran o e kakilalang kakatuk karing kekatang pasbul, ya ing Ginu mismu. Ing lubus mayupayang Dios, bendisyunan na ko ngan kambe ring kekong pamilya, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, titipun pibandian karin king banua. Salamat king Dios. Magrasyang Domingo kekongan pu. Magrasyang Domingo pu, Among.